Jong ada no abirang, ka·sara ripengrang, gimikkon angni salam janapna sika. Gimikkon namaskar salam. Da·alo ia Mariam Nagaro chinga Mymensingh A·chik Kings aroba Mariam Nagar songtangni manderang apsan ong·emina da·al ia friendly football match aroba picnic-ko arrange ka·a. To chingni purpose ong·jok, chinga ia Mariam Nagar a·songo chinga jarang mande donga, bisongni loge relationship build up dakna ine chinga ia ayojonko ka·aha. Aroba chinga jatchi sandia gita, mande sandia gita, chinga da·al itsasokba, saksa sakgnichimko ha·ina gita, chinga saksa sakgniko jeno ha·ina man·a, ine agana chinga da·al Mariam Nagarcha re·baa. Na·songan asol mehoman ba? Bilongen mitela, da·asal ia A·chik chadamberangni gisepo ia kal·susaani dingtangmancha football kal·ani. Ia football kal·anichi da·o chadamberang A·chikrangni gisepo saksa sakgniko ha·iani, ha·igrikani aro namgrimaniko, nangrime dongarangniko bisong dakmaenga. Anga on·a bisongko mitela, jerangan iako organize ka·a, ua organize ka·giparangko anga namen angni ka·tongni namgniko aro angni ka·saako, angni mitelako anga janapna sika. Maianoba ia kal·arangchin da·o A·chik an·tangko saksa sakgipinko man·ani, nikani aroba mikkangchi re·angarangniko dakenga bisong. Inanaki A·chik Kings aro ia Mariam Nagar football team bisongko anga namen mitelna sika. Da·asal iano September jani 25 tariko ia kal·a ong·enga. Indiba anga knana man·enga, bisong dingtang dingtang biaprangchaba ageba dakasa. Jekai Rangrapara, Telki aro Borokunarangchi. Aro mikkangchiba dakgipa kal·arangko bisong aroba dakengno, dakno. Aro ua dakachin A·chikrang manderangni gisepo dingtangmancha chadamberang aro ni dal·a raka manderangming aro jerangan songko nokko rakkienga, nirok rakkienga aro songrangko dilenga, A·chikrangko aro mikkangchina re·angnani mina dilenga, bisongni gisepo unko aro namgrimaniko aro grimsan dongaraniko reconciliation dakarangniko bisong dakenga, inan anga mitelna sika. Aroba dal·china, aro ia programrang aro mikkangchina, aro chu·sokchina inemina anga ka·dongetenga, kan·digimina anga da·asal organize ka·giparangko gimikko mitelemina angni kan·dike aganggipako non bon·atna sika. Mitela.